Assalamualaikum, balik lagi sama Kunita Channel. Di short video aku kali ini aku mau share pengalaman aku unboxing alat kesehatan. Karena bapak aku itu punya riwayat hipertensi dan emas aku itu mau mantau tensinya setiap hari, jadi dia ngirimin alat kesehatan ini. Aku bener-bener gak nyangka dikirimin paket sama mas aku sebesar ini. Dan ternyata ini itu isinya gak cuman alat tensi digital aja. Selain alat tensi digital, di sini mas aku juga beli alat untuk bekam. Karena bapak aku itu hampir setiap bulan rutin bekam. Jadi bapak aku itu disaranin sama mas aku biar alatnya itu gak tercampur sama orang lain, dibeliin biar kita kalau mau bekam itu panggil orangnya aja, tapi alatnya pakai punya kita. Coba kita buka ya. Wow. Jadi ini satu set. Kalau kita mau bekam biar nggak kecampur-campur sama orang. Aja. Buka ini apa namanya? Tensi digitalnya. Udah langsung dapet baterainya itu. 2, 3, 4. Kode petunjuk penggunaan. Ini hidup ya. Dan di sini langsung aku praktekin ke bapak aku langsung, dan ternyata bener tensi bapak aku itu lumayan tinggi. Pengukuran tekanan darah dimulai. Silahkan duduk dengan tenang, jangan banyak bergerak atau berbicara. Jadi sampai di sini dulu videonya ya. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton. Sampai bertemu di video-video kita selanjutnya. Bye bye. 43 mmHg. Tekanan darah diastolik adalah 143/80 mmHg. Detak jantung adalah Dur, Pak, 65 beat per menit. Dur, toh? Tekanan darah Ya, sistolik tekan ada tangan tidak dulu. normal. Tidak normal.